Perkenalkan, nama saya Irfandi Pakaya. Saya akan membuat channel pistol mainan ya. Dan sebelum kita mulai, kalian klik di bawah, dan subscribe ya guys. Dan kita mulai aja. Kakak kita Debbie foto solo happy. Ini pistol pertama ya. Yang white dan red. Oke, kita lumayan wet. Ya ini pakai ini. Ini yang ini red. Di sini dia white. Ini red. Pistol buatan saya. Ya ini sama dari melu dan yellow. Ayo tunggu itu. Ini gue sama white. Ini Revo 2. Ini guling. Terus ini yang hello dan guing. Ini daru dan guing. Oh. Ini pistol mainnya. Dan ini pistol mainannya. Iya, ini lagi pistol mainannya. Dan Bye bye. bye.